Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwancho muriria w'Ensoko TV oboroso bw'umugusi neritkorinde rigi ya kigima gugukwani kurandonsia asore aseritkweriga ya 2025 umutinyi komira kabiro mwaka w'echilifu 2025 yeresu guku egocha aserimo asekira omwaka naboigo asensemo yendo mwancho omuriria neritkworiria avange bachengeri kurwa chinsemo au asabigenwa be kanisa nigo basangirekana ase kanisa elio konyora ringa eriko komoterera omunenya sai na kumwakira mbyamono ande mbyamono asubwaru wiga bakire omwaka omugimana badaye nigo banyora bagusanga endagira asabange nigo bomerana asebiti au erikwegokya kumerana nabanchwa amoni chiamate au asabande eyenenga keria chiamate chigo chamo erigo kwanania nabo igasesemu yene gusanga endagira na enchira ya muyobomo nabo igo bune enchira ya mo yokogokamo nobwanchani obonene sana kurwo yomo wichia ase oyonde asense muyende yabarai nigo basangerekana chinsemo au nabasaki baito bayariganiri asubut kubwabono imeye Ensoko TV na kuruga Ensoko TV nigo tugwakira unambye mono na ndembye mono asogochora Ensoko TV borosu bw'umugusi nabo igo asense muyende asukubwatia na gotengera emerubiri yonsi eyabirige kugokira asenga ki eyega Yesu kukwenekia buna naye nkwego kyore kurandonsi asore asechingisa chingabure chiga cyaragire edakikeya moya etire igore chinsa isato cha Afrika ya mocha nigo kwarigania eritonyore amoya senchira yobwekira dubura basaki baito bayariganirie ase obotuko bwabona nabo igaseri tkorigima ase bari korigereria naki avange imera skense to ya Kenya buna bange twasangire nabo igo guchingira litukeriga lie Christmas ase omogoko omonere tiatu chaka sobwamo bwatia guchakira bono gwikomwerio gwetera asenchira yomutandao wekerero Facebook nabo igo asensemo ya YouTube Ensoko TV erietariane Ishmael Mogere. Asomo chakano mwancho murigeri asobot kubwabono ase aria kwa kwarganirie nigo chinga kinse egendera takori chingera ritkori esugu kurero rigigati yabonchereria au kurwase omucho bosongo anene mono kurwase ensemo ya wet market beso kirina kwerera ogokonga kubonchereri bwabo gukwana nabariki ase ensemeyo nigo bamuchiro murayibwense Daktari William Samuel Ruto ase okubangaina igoro yo wonchereria obogima bwabo korende kogendera kobokomya sebalire ira yoguchigusira oyo korige kerugo kyoburayi bwense Daktari Fred Matiang'i erikoreta amonchererio imeyese roboti rwariganiwe no musakeito Petwell Machini kenton keyo bana boke skuru ya igorun toro chomo gako ya se togo simba ya bana karugwa chete go kama ntuba na karemo go kama aimo koira kongwa cha go iti market kakina intu otoeno kakisimba na go simba gakie na go sororaga osore tinta ke tukamara ebyo negati yebiriro bya abonjoria kurasensemo ya marigitime yo muchobo songo abo besokire na kwemurungania igoro yo kanga kubugima ase esu kweyega ndo chenga Kenya twasirire twakagete ngambu jata gukora kumbe twasoiro muriro gati uchumi yasarekire una yasarekire nyasato konye nigo bire inse
muna bono ase sukweye emiaka ya etire na narabeire iga saidi emiaka ya 20 emiaka ya etire kurumaega ebiasara nigo byarenga ko bebi yapi kurende bondo totebe kuri omwaka oria gocha omwaka oyo ebiasara mina igo birense mono sana buna igoro ntwakagerete nga ebiasara mbibe egere bikonya abang'ina ase school fees ase omutienyo gocho January kurende etanapu y'abantu bari barenge gocha kogora nigo barenge inse mono okwanekire ekio nigo bamukire omuraibu ense omusiko William Ruto asokogendera okung'ia obogima obwabaliereteira na igara tukunyaka bugakubunchiriria wale koni paka twagenda nyumba nona bagakabanja poto mabweye bono goteba nga mama mboga na boda boda gakiti ganda akobori Ruto gakiumura yone tari bobe poto mabweye bono etware koira magoro igoro torori omotunze lakini bono nchendo chenga poto mabweye atosinyi twachire gokora ebiuni abusonga maene twasinyiru mamba mboge iwa totebe tintwanya konyerora nande bado ntogende takunyeganyera bora nyoro konye bwate nchirago changoche abarai bari morangena so murai osoro murai simba abarai once pia bachie mpicheito wori ango murai ya diri atoete mna bangina bechinge ninga ya achiete gochi echinga kichicho nigo barireira yokumusira Dr. Fred Matiang'i asekanga yaye yokonikinga amonjure ahona kunyaka bagwikiraniwa asubuchore banene bore bosyo ntongo saba chensi yeitabwata chikati chensi ebwata chikati ni numwa chete kuoi Matiang'i ntu Matiang'i ntotageti no ane siringi yaye Matiang'i ntotageti atosere etotagete Matiang'i chensi nabo bachete komoya naende bamoe chikura egara tororengo gosense yeito ka Matiang'i nache gonchoka Matiang'i ose natoroseri ense ochumi gaki yakong'ire gakitolegereria omong'uru oito oyomo Fred Matiang'i nere togokwira nintu nyamanka yakoraki yakora gokumake nintu no tole gabo nabagusiba mintu onye moigwete none chikabira chindero goro chikorera igo chikorera nga ochumi nga ibo togochia abana baito bagoteunga soma gasteyo lakini mono chensi bwata chikura morore Matiang'i gakimo mutiga kwana rende se muna torocho bugimobo mbotokong'erete gwatokong'ei ntubwatikende macha koruka yo gocha guikaransa ya ntoro Asibono baburire barai bakora no mugamana bwe county ya Kisii Muska Paul Simbarati na bari bande weson negati nakubakonya esugukuna barabo bono rende tokobori omogako ito Simbarati na into tari kimoja to inyore tanya goeta market wait market kurumate no yani batoya na batoya nonye nesuguku na into tari kimoja moto inyore moeta kurumata isuko maate Simba asoro nyoko igwete riogieri na intuete kurumata to mobuko imogo sera abande omurai na tebete nga ebare igoro gari nga ngo tukamera bari ngai bago kama baira mama mboga barawe moto ebete kama igoro mwatoretera na intumira mama mboga ntokorera bagusiba mino lakini bone gae munurigeretie town abantu ndoche ni biashara lakini biashara bitakoretiki bitaiyo bono gaki tigatoboria baraya mutagotorora gaki na intugo sento nyore kende totuere matense kuripotiria Ensoko TV kuregase chiro ya mariketi memo chubo songo kaunti ya Kisii Chepetwel Machin asense mwendo mwanchu mwerigereria asoroboti rwariganirwe na Vincent Monda abakatholiki ensengima nigo bariganirie okwibura kwa Yesu Kristo ritweriga ligo charimo aso mwaka nigo rikubwata inse kurwa obotkubugo kira kitariki ya 25 cyakiro mutinyo 12 emenyega Yesu kukagenderete Pope Lee oikomira kane niga aburira abantu bensengima baterene kisegi erubere kinsa kicyake ya 24 eriyo batige kisegi erikube komorembe bunenchira yemo yogusika kwibirwa kwa Yesu Kristo asoroboti rwariganiwe n'umusekito Vincent Monda asobotko bwabono ritukeri rie suguku goste noeri niga abakatoliki abange bari manyete ekero rikire nigo bagusangana abamwabo buneke manyerero gyokoro kyo bwanchani into asentwe korengana n'ababwatani bekelisia kya katoliki nigo bagoteba ekyo nakyo chinga kyo motoria Yesu Kristo oyo obakwerete asomusaraba gwetere bibi byabo aiboletwe asaba katoliki elineri tukolia mogoko ense yonsi
chingaki bagochengerwo koiborwa kwaye Yesu ekero nainde bamuganyeta achiche elio abatorie goika bono iga ase ebisasimiro byabo byonsi aya naro amang'ana manene agokwanirwa nigo babwata omochengo oyo okorokia buna omotoria Yesu oiboirwe asaritari yabo enchenu nigo ekomekameka mbarabare iga enka nero enkeye nenchenu ime yaye abatagatifu bakumobekera amasabo omwana omoke Yesu Kristo ime yenyombeye etugo yechiombe nabo igo ching'ondi chimugitirete Yesu koreng'ana n'omosemione nigo akong'igorere engencho y'okwegia ereiga nigo akomanya buna Kristo oiboirwe asenka na koreta omoiko omochenu ase amate obwari obo bwonsi toroche nigo borengeta obochenu bakase chinkoro chiaito komenta nayo Yesu kagocha gose akoiborwa nigo acherete mwanyabanto amone ching'iti chionsi engencho ende obwamate gati ya mwanyabanto nabo igobire bitwetanaine buna bogendere chingaki chionsi ekero ayu agenderete nigo ekelisia katoliki ensengima gwetera Pope Leo o14 gekoboria abantu bonsi baorokia obwanchani nabo igo babeka omorembe ase abamwabo amang'ana bagoteba omotore Yesu Kristo abaorogetie na kubatigera. Eminenze, eccellenze e cari fratelli e sorelle, il Signore discende dal cielo e si abbassa verso di noi, come scriveva Bonhoeffer meditando sul mistero del Natale. Possa il Signore donarci questa sua stessa condiscendenza, la sua stessa compassione, il suo amore, perché ne diventiamo discepoli e testimoni ogni giorno. Auguro di cuore un santo Natale a tutti voi, che il Signore ci porti la sua luce e dia al mondo la pace. Vincent Monda, Ensoko TV, na kuganirie Noelingia. Mjamano Musa Kito Vincent Monda so kwargania roboti uru abamenyi bago asesemende abamenyi bagutumia oboraro bwensemo ya Nyakirato obwo kubwatani chibunge cha South Mugirango amo nabo machoge chache nigo besokire na kweroseria oboraro obwo nigo bamuchire abarayi borogongorwo ase ogotorosia magiga yokubutoka ase baruru kubori guchia saba jumbe Silvera Sosoro amo na Alpha Miruka kubwaterana na koborosia bwikiranu erio kwororobya obosombi asensemiyo asa ega otora asensemo yo mubaga ase chikosinjwesi chibere chumiranete etaraja yaito nerega esangeta besimi waba babere ekere sangeta besimi waba babere otwajete to ikari tukoria igoro ka to ikari tukoria igoro abantara baito bagachugwetaga igo babu atapiria kani etaraja yeiga yabutokire inse asosora akogamba abang'ina baminte bagwete maiga tukarera igoro bakagenda Nyagitari bana ige tokubori gaki osoro no yominto nande nto mwanjete Nyagitari gwanja toroserie para abantu bagwete wetani abantu bane abantu babere baumiete igo bare Nyagitari atie kururi tangani ngaki aetire kurumaega yato chandire toko na kurigie meto toko nyerosi lakini onyanja gatorora mabera kayerosi twara aetire biya sana lakini bonekere yabutore tungo mocha inango tobekera ari ramu bono mochando no beire abantu baito igoro baumiete abantu bakari Nyagitari bono to chandegete abezimi wabaito nabaya bari ekero bagotokorera gasengia Silvano Ziozoro na ari bamiruka kamoranje mutalengo wanja motoro siri taraje yoka egere mu mago to tebinga mbunge mole na ndo nyeto gwanja kubaira ni to baira ni kamwa gotokorera gasengia nki abantu baito bago chandekera iga moro bono moko bo abantu bago kumbara bimoja kugambira bono gosaba barayi baito Silvano Ziozoro amo na Aliva Miruka nale ngoja kubasaba somo abo gwancha kamoranje motoro siri taraje ekorukuru mugambi asebo machoge chache yagenda gochiase kiagwale sukuru yaite sabana bagosoma eyete no yomitonga nere Silvano Ziozoro mesimi osoro bono nkwale gotoroserie pare mubwaterene na Aliva egere motokonye asobwango mono mwale ko babaya wano osoro kwale ko minyoka goche wiki etaraera orra abantu baito na baumiete abando orre pare mune korekana egere okonya abantu baito nje nale gosaba moisimi goito Silvano Ziozoro gaki mwale ko bwaterana na Aliva motoroserie tarache yege ero mubago bogirango nabo machoge samarie ja nkasimi ko nyoro ko tata ko mugambi ari ai tu turae go etera ga marogo baiga
tuomera very bad indeed because amagora na igwete bobe what can we fanya yo osoro bwana sitikiria ni search watorose iriano lakini watu tigere moina abantu baito bare maire what can we fanya sisi because we do chandeka iya go tigara na yo mwanchu murigereria omonogeri we bungenene Moses Masika Wetangula nigo ritkulia rero asugo chingeresu guku asanga na begeno be kanisa ya Catholic ya Holy Trinity asensemo ya webuye asaruro gosemia guchia se abagendi koba maiso ekero barase obosombi para na boigo kubwatya machiko ye para Wetangula nigo boigo ariganiro muruberi obumurayi bwense Dr. William Samuel Ruto bugukenia ebirengo bya para na kuagacha epara yororoni Eldoret na boigo guchia malaba iyo atebire era chikuirera kuororobya obosombi asensemeyo. Kiwa msimu wa Krismasi, watu wengi hasa jamii yetu, watu wanakaa Nairobi, Mombasa, ikifika Christmas lazima tukulie nyumbani. Sasa tunaomba wale mko kwa barabara muwe waangalifu, tusiwe na ajali na kupoteza watu. Juzi tumepoteza familia moja, watu 12 kutoka hapa Chevaiwa. Gari ilianguka kule Naivasha, familia yote kaangamia. Ilikuwa wanatoka kule Nairobi. Investor ananiambia ile imekuwa hapa Mhonje juzi, pia watu 4 kutoka hapa Ndivisi wameangamia. Na ndiyo kwa sababu serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi kwenda Mombasa, kutoka Nairobi kuja paka Malaba. Tayari imeanza Rironi to Mau Summit in 3 points. By June next year itakuwa imemalizika. Tunataka pia hii kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tumesikizana na rais waanzie Mau Summit, tuanzie Malaba na tuanzie pia katikati, so that we finish it as quickly as is practically possible. Leni 3 upande huu, leni 3 upande huu, magari haikutani, hatuwezi kuwa na maajali. Watu wetu watembee vizuri. Na ikipita hapa Webuye pia itachangia mji wetu huu kuwa mkubwa zaidi kuliko vile ilivyo. Barabara vile imeanza kule Elironi, Mau Summit, wacha pia ianze hapa Malava ikikuja huku. Na ile design ambayo iko huko pia ikwetu upande wa Malava. Kama ni line 8 huko, pia huku ikwe line 8. So that tupunguze hii vifo ambayo tunapata kwa hii barabara hii. Na sababu hii kwa hii Elironi imeanza 2025, 2026 hii ya Malava pia ifanye nini? Ianze. Si namna hiyo? Ili hii vifo iishe 2025. Tukiingia 2026 watu wetu wakuwe salama. Ama namna gani? Asense moyende waziri w'ikinguru cy'umurero Opiyo Wandayi nigorera sanga nabegeno be kanisa ya St Peter's Nyamira ACK ense moye bunge ya Bondo county ya Siaya asenkwane yaye nigairero buna eyenesu ukwentangani agendrete nyagusira Raila Odinga teyo ase ayenikire mirobero ya magendero eyo serikali eroberiti ukigwikirania ase ensemo eyo erikwene kyo bakorere ubuyagu cyase umwananchi. First and foremost, I want to say that we are indeed grateful to God for giving us this chance to pray again together on this Christmas Day. As has been said by speakers before me, this is the first Christmas we are celebrating without Baba. And I also want to use this platform to acknowledge the immense impact Baba had on our lives as individuals and collectively. One thing that I must say from here is that of all the things that Baba did, one thing stands out. That is mentorship. Baba was able to mentor all of us, and many of us wouldn't have reached where we have reached without his mentorship. And that's a challenge to those of us who have been left behind. What can we do to mentor others so that they also come up? Yeah, people like yes, people like yes, and many others, so that we also do something that will remain as some legacy in future once we are gone. Because we are also going anyway.
Third is matters development. Again, I want to adopt entirely what Daniel had said. We are on course as a government. On matters of electricity and energy generally, we are on course in this country. The government has allocated close to 2 billion shillings this financial year alone for purposes of connecting electricity to people. I am aware that there are so many households and homes which are still in darkness. And that's why we are there as government. We are focused on ensuring that electricity reaches every corner of the county and every corner of the country. Mother's 10-point agenda, I also agree with you, Honorable Attorney, that we are on course in terms of its implementation. Tugotigarase ayabwatikaine nesuguku y'omwaka oyo mubunge bw'ensemo y'ebunge ya Saboti Caleb Amisi ngaki yesuguku nigasangire n'abasibwa asegesigo gya Kitale Annex asaruro kubore gukiese serikali kwene kibuna abasibwa ekero bakulire konyora maigerio nko ligerigwa bali emerbo. Amisi nigo aereire uko banyorere emermo n'inchira yemo yo kwene kibuna ngo konya bari na kuruwa bokoreri ase ukwagacha ense. The responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutama. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bili mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Sawa. Kwa sababu hao ndio watajenga nchi. Haya, kwa kumalizia pia nimeambia warden hapa wale walicheza hapa nimewapa 10,000 watawawekea wakitaka kitu yoyote wanachuna wanawapea. Alafu pia nimemwambia kesho wakiamuka asubuhi baada ya Christmas nimeacha 30,000 wanunulie mkate. Alafu nimehakikisha askari pia nimewapea soda yao ndio wasisumbue soda yenu. Wacha kuja hakikisha hiyo mambo nimesema alafu Waziri wa mang'ani chinse Chesco Musalia Mudavadi nigo harubiri guchekora umuyega we 45 narimo omanyekaine buna Logole Cultural Festival abwanke jumo asegetikya mbala ime county ya Vihiga asenkwana ya chinga kyarenge korata okwariganirwa ku umuyego uyo nigaruro kuboria gukobwatania abasaye asemeyega yekemera nabo gusikia mutwe nabo gusuka mutwe korengana na monchererio ayu agendrete kwenekirwa kera rituko ense engima. Okay. Yes. Can you open it? Yes, I can. Kwa vitu vya kuharibu meno na pia hutumika kusuka na Atrohab ni dawa inayotibu ugonjwa wa arthritis. Yes. Yeah, just to formally employed by the church. Tell me. Kere yako na mwamba yemize ngolezi kere ya zakora manye ngasi kwetu lindiya kera borangira hano harasaka kindi kasipo yiba kiranga kene nikiwa yale DC kediori chara kimyayi kedidawe bembe beho nubwege bobeho lakini ndi gotwa omusakuru he warange n'abasakuru bakebe no warange ni gusa abala koreba Ama huyu. Yeah, you know it. Yeah. So kubasaba muyanza
Wambani arara. Mura mwasembela ukuchumi kwa viga. Warabiza. Kuduka chichimo ni chukurabu. Rumuli lili subira. Nubedelizi. Nubu wambani witu. Nakumurore 26. No. Arena yo aligirigo chiokarekana siri tukweria nkyomo waziri bw'oburendi bwaime Kipchumba Murkomen kobwaterana nabo bwatani asebyombe bikona n'oburendi meyense nigo barairo murubiri bw'okorwa obosemia iguru y'amang'ana y'oburendi gokia n'obutumeki bw'amaliogo atanchirio gotindi nabo igo koanana osekoba maiso asepare ngakiyega Yesuguku Murkomen kagokwara asomuchwe Eldoret nigaereire merubiri ya serikali egenderete kubeka yo kwenekia babegu kubeka barebyara n'abana bo igo abananchi nkonyora baro batwererwa bw'okwerigeria nabo igo komenya asinchirere yomorembe. Lakini kwa sababu ya ushirikiano wenu tumeweza kudhibiti shida ambazo tumekuwa nayo kama nchi. Kwa mfano, mnajua ya kwamba katika sehemu hii ya Rift Valley tulikuwa na shida kubwa sana ya mambo ya banditry na tulipoteza watu wengi kwa siku nyingi. Lakini kwa sababu ya mikakati ya wananchi, ya wale tunafanya kazi ya serikali pamoja, ikiwa na IG wetu Kanja, DIG Langat, Masengeli, DCI na serikali yote tukishirikiana pamoja na administration yote, tumeweza kudhibiti mambo ya banditry kwa Kerio Valley region. Kiasi kwamba sasa tumefikisha bunduki ambayo wale wakora walitoa imepita 1000 na tunaendelea kuzizokota bunduki zingine nyingi. Nchi yetu hapo awali tumekuwa na shida mingi ya kupambana na mambo ya pombe na madawa ya kulevya. Ingawa hiyo shida bado iko, lakini kwa sababu ya ushirikiano ya wananchi, aswa wale wanatoa intelligence report, tumeweza kudhibiti na kupunguza. Na mwaka huu unaokuja hapo ndio tutaweza kumkazo kabisa aswa vijana wetu ambao wanamalizwa na madawa ya kulevya. Hiyo ndio njia ambayo tutakaza kidogo. Tangu tufanye jukwaa la usalama kwa mwezi 6 zilizopita, tumeona ushirikiano mzuri kati ya polisi, asante sana. Kati ya polisi wetu na kati ya administration, na sasa wanatembea pamoja wakifanya kazi pamoja. Kwa hivyo nchi yetu iko imara. Mheshimiwa Rais kwa miaka 3 mnajua kwamba amepambana sana kudhibiti mambo ya uchumi. Tulipata uchumi yetu kama iko vibaya. Tulipata bei ya mambo ya mbolea ilikuwa juu 7,000, sasa hizi ni 2,500. Tulipata kwamba Mheshimiwa Rais alipata kama dola yetu iko karibu 160, sasa hizi dola iko 128, 129. Tulipata kwamba interest rate karibu ifike 9%, imeshuka sasa iko karibu 3-4%. Hiyo ni kumaanisha uchumi yetu imeanza kudhibitiwa na kusonga hapa mbele. Sasa ni kuweka msingi bora ya kuhakikisha kwamba tutaweza kujimudu kwa mambo ya chakula kama Wakenya. Mnajua pia kwamba Mheshimiwa Rais alipofika kulikuwa na shida kwa mambo ya afya. There was no clarity on matters of health. Lakini kwa ile foresight yake akaweka SHA, na unaona sasa SHA inaanza sasa kusaidia wananchi. Ase ayabwatikene n'ekigosori ase Esugukweyega ekimera n'egetindi kia Ugali Junior Super Cup y'eki semi finali ekio giakorekana ase egeti kiariamo Tibet ensemo y'ebunge ya Bumachoge Chache nige timu ya Nyarenda FC yabentang'ani kwebwatera ribaga ase finali eyo erachikosorigwa etarikia yamo mutinyo mutang'ani omwaka bw'echilifu 2025 nomo ase egeti ekio kiariamo gukwarana Nsoko TV magega yo gukora egosori eyo nigo abagosori amo nabatiotereri benko y'ebeki timu echo bamwakira Evans Ugali Junior uyo kurigekerwo kibubunga sensemo eyo yabo Machoge Chache bunambia mono ase okwarigania ekimina nekyo erigosira ebyegwa byabasaye anene kigima ase chinga burechiga oroboti rwariganigwe no musakyo itu Wycliffe Orenge Tanguru Dennis Muse Benzema ikonde defender kero twachagete twabate birangeri biyane mission ya rengengia elinde toike final elinde tunyale koba to wake kombe elinde tumaye kero tokoira kendo tuwakambuya muna senje abara ya wanda to support muna into abana bake junior jensi tawote kambuya muna bagenderere okiro mwaka
elinde banyako bagotokonye kibanyore support banyako bagotokonye batu support banyako batugojesa kujiwa ibongo debanga SOS nigire ya maana sana na rekogera na ngendo to gine talent yani ande ngwa kenya sambe mna senginjanga talent yega gumo sabaga ndere konye elinde ngendere Nyasaye ndego nkonje elinde ngendere bia Samaria tangoro kwa James Martin. I'm the team captain. Actually, I'm very grateful. Asomo piro ro akiru. Nande na go kiumia mono na players bane. Nche igen tonda atebi abara ya baito batukete mepira. Tafadhali toikanye ne abane engaki siaseta iyo neba engaki kendegeta iyo toikanye asogo tobeka liberera mosongo akero mheshimiwa honorable Ogari Junior asega asengi akorire otorusirie meteime aseruse yarenge ntambe otokonyire na ndio improve chitale cheito. Mimi kitu nitaweza pongeza Mr. Simon Ogari, yeye ndiye amekumbuka upande wa sports. Juu tulichagua MP wetu mwingine anaitwa Alpha Miruka, hatujawahi muona, na kuna pesa inatokana kwa constituency ya CDF ambao ya sports vijana wanatakana wauze talent zao. Lakini huyo MP hatujawahi muona. Mwenye analetanga sports za talents kwa vijana ni Junior Ogari Junior. So mimi kitu nitaweza pongeza Ogari Junior, endelee na huyo moyo uko nayo na uendelee hivyo hivyo. Mimi tuko nyuma, kama mimi nimetoka Nairobi nilikuwa nimeshindwa nitaenda kukalia wapi. Nikasikia Ogari Junior ameandika kikombe iko hapo upande ya Riamo. Kulingana nimeona mchezo mingi hapa Riamo. Timu za upande ya Nyarenda zikifikanga finali. Asijawahi pepa, lakini kulingana na this time venye nimeona standard yao venye iko, hata finishing yao iko sawa, hata striking iko sawa, defense nimeona iko sawa. Naomba ushindi ikifika finali, naona Nyarenda ikipepa hiki kitu. Moses Musa Ntenga from Matagaro FC captain. Tumecheza game imekuwa fiti, imekuwa fine. Though expectations zilikuwa tupate win, lakini Mungu anapeana 50-50. Ameweza kuwapea yao. Sasa pia sisi next year maybe ikikuja tajituma. Target yetu ni kuema win next year. Nashukuru sana kwa mashabiki, watu wote walikuja kutuona. Majina naitwa Biomen, coaches Matagaro FC. Weather leo imekuwa mzuri, tumefika ground mapema. Though game imetulemea kiasi because we had some injuries. Pia opponents walikuwa fiti kidogo. Kwa mashabiki, asante sana kwa kuja, lakini next time we try to pull it up. For the simple mistakes that we made, we promise next time we shall rectify that. Alafu kwa the opponents that won, tunawapea heko waendelee vizuri mbele. Mimi shukrani, ningependa kumpea shukrani zangu za dhati kwa sababu huu ni muonekano mzuri kwa vijana. Sasa unaweza pata kuna wengine wangeenda shughuli zingine, lakini kwa sababu ya kandanda imetuleta pamoja. So ningependa kumuelekeza kwamba aendelee na huu mwelekeo. Gwekera bwo mwancho murigereria no tugwikira mwerio bwa maya asenchira yubwekiranu asengaki eyega Yesu guku ritukeriga ne ritukorigo cyari maso mwaka korende asensemo yende eriyogo konyana na gusirana negento kegocha gyakorekana kera rituko gusene naro ase usene naro buna mwanya bantu gendera kubwatimiro birende yatigera sobotko bwabono gwikatutabo ko mwakonde wechilifu bire 25 nomo aseboro esiguku yaerire korero mwako moya no kuganirania amaya usino kuganiria amaya bwigo ugendere kwegokya kirengaki gwika tusambuke omwaka omoja nabwo nibo tukubuyereterane Ishmael Mogere.